Mana nih, Bang Roy? Ah, lama banget sih. Artinya mau ngajakin ke rumah temannya ya, yang baru buat pesantren. Bini hari belum datang juga. Ayo, ke teman gua. Pak, ke pasar. Bukannya udah ya naik? Kelamaan. Dari tadi. Pak, sayur. Ih, enak dong. Ah, bukannya udah yuk. Saya di sini dari tadi nunggu Bang Roy. Ayo dah. Ayo naik. Ayo. Temen gua. Oh. Ata itu apaan sih? Ata itu ono temen gua ono. Itu orangnya. Iya. Ayo kita temuin aja yuk. Mau kemana? Orang saya mau ke rumah situ kan kita udah janji. Astagfirullahaladzim, kemana aja Roy lu? Gua tunggu dari tadi, gua udah pusing pala gua, makanya gua kesini menemuin lu. Lu mau ke rumah gua. Ya udah kita ngobrol di sini dah. Ini kan temen gua pengen kenal lo, mau ngobrol sama lo, ya. Oke. Udah lama nggak kelihatan, makin ganteng aja lu, Bi. Alhamdulillah Roy, berkat kita selalu ibadah, kita sholat berwudu kan setiap saat. 5 waktu yang ditinggalin kita sholat ya. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Alhamdulillah. Jadi kita bersinar wajah kita. Yang gini nih, Bang Roy. Soalnya kan mau nimba ilmu sama dia. Subhanallah, Roy, Abi nggak ngerti itu bahasa apa ini bicarakan itu. Begitu. Itu bahasa zaman anak sekarang, Bi, bahasa milenial. Itu yang lagi ngetop. Begono, Bi. Begini kali. Emang udah ganti Bang Roy? Apa yang diganti sih, Gap? Muka lu yang diganti. Udah sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. Bi, ini kan teman saya mau belajar ilmu agama sama Abi. Abi kan pulang dari pesantren, bukan dari penjara kan? Iya, Bi. Maksudnya saya mau belajar ngarit. Bukan, ngaji. Kap, lu makanya kalau mau jalan sama gua dari rumah, lu harus minum minyak jelantah dulu dah, atau minyak goreng lah gitu. Jadi jangan gua puyeng lah, gua puyeng mata. Kalau minum minyak goreng licin Bang Roy, ntar saya kepleset, ngeledak. Gua mendingan lu jatuh meledak biar gagap lu hilang. Bang Roy, memang kalau jatuh meledak bisa hilang gagapnya? Ya siapa tahu, Bi. Subhanallah. Dengar, Abi dari pesantren yang di sono tuh ya, daerah mana Bang Roy? Sono Gap, pesantren yang ada di Jawa, namanya ikonik, yang gurunya si Mama Gubron gitu dah pokoknya. Mama Guproy, Bang Roy, penjaga pintu neraka. Oh, dengar-dengar Bi, katanya bisa bahasa semut, bahasa cacing juga, Bi. Oh, dengar-dengar dia mah bisa anu Bang Roy, video callan sama apa itu gitu. Nabi, Gap. Lu kayak nggak kenal Nabi aja, Gap. Udah. Kalau mau belajar untuk masuk ke surga sama Abi aja. Ya. Bi, Abi bisa bahasa semut nggak, Bi? Gampang, Beroy. Saya udah belajar sama guru saya kok. Pantesan aja banyak semut di sini. Astagfirullahaladzim, ini mah jenggot atuh, Mas. Itu masalah, Gap. Bukan semut, itu mah akar gigi. Ini mau denger nggak Abi ngomong bahasa semut? Ya oke, Bi. Mau, Bi? Mau, Bi? Oke. Ini dengerin. Ini makoli makolikol, makolikol. Makolikol. Ini makoli makolikol. Oh, makan kol, Bi. Kalau kebanyakan makan kol, asam lambung bisa naik. Bahaya nih, Bang Roy. Bukan makan kol, ini bahasa Suryani. Oh, beli kolnya sama Suryani, Bi. Bi, Pak, pakai bahasa Suryadi aja deh. Jangan sembarangan. Itu Abi belajar 5 tahun bahasa Suryani, tahu? 5 tahun cuma belajar bahasa Suryani doang di pesantren. Roy, udah ya. Udah. Enggak, saya enggak. Enggak, kenapa lu? Gua kagak jadi ah, Bang Roy. Oh, belajar sama Abi mah alirannya enggak mau saya. Lu pada mau masuk surga enggak? Kayaknya kalau begini mah enggak, Bi. Kayaknya lebih baik enggak kena situ deh, Bi, saya. Ya udah, Bi, turun, Bi, turun, Bi. Turun, Bi. Yuk. Ayo, Bang Roy. Kalau begitu mah ini nggak bener, Gap. Iya. Saya juga kagak mau, Bang Roy, ah. Belajar sama dia. Ya udah, kita cari yang lebih pinter lagi aja, kita laporin aja ini agama nggak bener, Gap. Oh, udah, Yuk, kita jalan, Gap. Ayo, Cabut. Lu kenapa ninggalin gua? Lu masuk surga kagak? Itu baru bahasa